Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk masyarakat Tangerang ya, untuk yang berdomisili di Tangerang, teman-teman Tangerang bisa cek ya, di sini ada website di tangerang.com. Website di tangerang.com ini isinya tentang produk-produk UMKM dan pengusaha Tangerang ya. Orang Tangerang ordernya atau belanja online harus di Tangerang saja. Oke, kita langsung saja kita coba kupas salah satu produk ya. Ini brown cap, kita klik brown cap ya. Untuk teman-teman yang di Tangerang yang saat ini ya sedang merasakan batuk, nggak enak, tenggorokan gatal ya, tenggorokan gatal, nafas berat, asma, TBC, dan imunnya yang kurang, teman-teman bisa ya konsumsi brown cap ya. Brown cap ini ya free ongkir untuk Jabodetabek ya, harganya 299 ya. Nah ini untuk melegakan pernapasan ya. Awas, hati-hati, banyak barang palsu ya. Sayangi kesehatan Anda karena beli barang palsu. Oke. Yang asli hanya ada di Tangerang.com dengan model ya packaging yang seperti ini, tutup silver. Oke. Sudah Bepom ya, brown cap ini sudah Bepom dan isinya 60 kapsul ya, bermanfaat untuk batuk menahun, flu, alergi debu, bronkitis, TBC, asma, sesak napas, hidung beler, pelarut nikotin, migrain, mudah pusing dan memperpanjang nafas ya. Maksudnya bukan memperpanjang nafas ini, memperpanjang pernafasan ya, juga untuk menambah imun ya. Nah, komposisi dari brown cap ini adalah ini ya, Centella asiatic, Zingbur officinale, Saligena doederleinii ya. Inilah bahasa Latinnya ya, bahasa Latinnya. Kalau di bahasa Indonesia ini itu kalau nggak salah ada sandiwara, ada cegungu, ada cakar ayam dan lain-lain ya, dan jahe merah juga ya. Cara minumnya 3 kali sehari 2 kapsul ya, diminum 1 jam sebelum makan atau 2 jam sesudah makan ya. Anak-anak di atas 2 tahun sampai 3 kali sehari 1/4 kapsul. Untuk yang saat ini sedang mengkonsumsi obat-obat kimia, disarankan minumnya 2 jam sesudah makan ya. Ini yang di bawah ada komen-komennya yang sudah merasakan ya. Oke ya, untuk warga Tangerang bisa order di nomor telepon, atau di nomor teleponnya, dia paling atas tadi ya, ada kontaknya di sini ya. Mungkin nanti membernya lupa memposting gitu ya teman-teman. Oke, demikian ya. Jadi brown cap adalah obat paru-paru ya, segala obat yang berhubungan dengan paru-paru. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.